Matibelenga bekayayo elila bekala Matibelenga bekayayo elila Kumabandla kaQunta unomandla kaDongo uguqa kandlela udlambulo kaKhuboni wamaru waphula phezu kwentaba zaseLesotho siyacamagusha kaloku xa sithole ngalolu suku lwanamhlanje Saturday 11th of September 2021 bakhona ke abantu ngalolu suku the 11th baza kwenza into ezinkulu kwezinye indawo bekhumbula inhlekele yabehlelayo nathi ngomso xa sabe sisithi 12th September sizawube nathi sikhumbula eyethu inhlekele masingene entweni ke namhlanje nje biyiSaturday iSaturday lulo kaloku losuku esiye sidize ngalwamahlebo sincokoncokole sithethe sometimes ngezinto zabantu umbuzo namhlanje uthini ayingombuzo is a topic ethi unethical behaviour ekunyangweni apha ke is my own reflection kunasahamba abantu nambi saqhubeka ke ukuhamba abantu nje bakusithuba nonyangayo unalapho anyangwa khona because uhambe nawe uyochichiliza kwizitulo zeminye imizi kwezinye izihlwele sithetha ngalonto ke ngoku ibehavior ezihambe zibe unethical kwezi ndawo esinyangwa kuzo nto leyo eye inecessitate le call yokuba noko there must be some regulation nakulena yethu iprofession singabantu abanyanga ngokwesintu masingene ke singakhange sibe siyitsala sibiza into ezininzi kodwa sakhumbuza wena muntu othi ufuna ubhukisha iappointment basastrugglisha ke abantu ilento le appointment just send a message ucela ilink sikuthumelele whether ngoWhatsApp okanye ngeSMS abantu bayasokola ukuya kulento and find lento ithi schedule an appointment masingene ke zi13 ezizinto esizawuthetha ngazo just decided nje on le number 13 yabona mos number 13 by associate nento ezinehora phakathi unumber 1 kulento yabo bantu besintu ke abafana noBhele uzawukwenza iappointment kuBhele uvumelane noBhele ukuba fika ngo2 xa ufika ngo2 uyakwazi ba xa ufika ngalathwa ke kuBhele umkile akakuxelelanga uba ayijika sendimkile ngokanye xa ufika ngoku sewulapha after driving 70 kilometers usuka kulo kona yakho uzofika kule ndawo akuxela uba sendibhizi andikwazi ukubona yiza ngomso unumber 2 kukho lena into ke ngoku endinganoba sizawuthi yi-bragging okanye kwenzekani le nto xa ulapha kulo mntu wamayeza bakhona ke ngoku abazawuyenza le nto phakathi kwethu nje bakugcwele anixelele niyamazi uBhele lo usebenza endaweni ethile unyangwa apha niyamazi ubani lo wathi lo unguceba kumasipala nanku mane etyebile ungumntu ohamba apha yayibona ke ngoku laa nto leyana ihambe because kaloku some people don't want to be disclosed omnye noba kazi ukutsho but ufumanisa uba i-description abantu abakwaziyo bazawutsho bayazi uba tyhini naye uBhele na ungumntu wamayeza lo mntu ke uzawufumanisa uba yena is only bragging to show ukuthi apha kuye kuhamba abantu abanamagama ending up disclosing abantu without i-consent unumber 3 kukho le ngxaki eqhelekayo kanye exhaphakayo esibona in both men and women isincwaso lento esisincwaso ayonto yenziwa ngodata bodwa lento xa ufika lapho uzogula hey xa sewuhamba uthunyelwa iiMessages ezimnandana oqombe isweetana le message but sometimes is uncomfortable le message because ubungayelanga yona lento I remember a case when I started learning about abantu abangomama the very first case yangumama ongumthandazeli lo sisi uye nomyeni wakhe kumama onyangayo ongumthandazeli lo sisi realized later ukuthi hey indoda mithathiwe ngulomthandazeli and ne-messages ziyatsho apha ebusuku ukuba kubhizi iyaqhuba ivangeli yesincwaso nomjolo phakathi kwakhe utata lo nomama ixhaphaka kakhulu ke kulento kubantu abangotata njengoba ulapha nje uze ngengxaki zesichitho zokuba amadoda akubaleka aqonda okay xa amadoda ekubaleka ndikhona mna ndibaleki unumber 4 This one we've discussed back in time park of Facebook before ndiza apha ku YouTube lento yokuba abantu abanyangayo wonke umuntu ongenayo apha kufuneka afakwe isibambelelo uzofumanisa uba lento lena is both kuthwani ingu both ways
kufakwa isibambelelo kubantu abangootata nabantu abangomama. The intention is not uthando apha, but the intention is to zombify umntu, ukwenzela uba noba ndikubize what time, noba ndikukhwaze nini ebhekileni usabele, because unaso isibambelelo salapha ekhaya. Ihambi ibe yingxaki ke le nto, izihlukanisile ii-couples. Le nto iphantsi uyelelana nale sigqibo yithetha, because ngoku lo mntu so ingqondo yakho seyithe tswi ngulo mntu unyangayo, noba itopic ibingadeserve uba kufakwe igama lakhe, ukuthe swi lo mntu lona ngoku sowungathi usisithandwa sakhe noba uyindodana. Unumber 5, kukho lena na which is linked to le ingasentla but without ukufakwa isibambelelo. Le nto uba umntu okunyangayo if ufuna etawuni yakufowunela because unemoto, khawuzondithatha undise etawuni, khawundithatha undise emngcwabeni, khawundikhaphe ndiyokomba. Wena you now end up using ii-resources zekhaya lakho ukwenza imisebenzi yakwamayezeni. Amthatha niyokomba ngaphaya, uyambuyisa uyobona abantwana bakho, uyakufowunela umthuthela ifriji. This was not a deal when this started. Ubuzonyangwa apha, you didn't come ukuzoba unumber 6 ezinye uzawuthi xa ufikile apha kwaBhele uzise loo ngxaki uyizisile, masithi mhlawumbe typical example, uzise usana, olu sana lunengxaki ezithile zobusana. uBhele akazutsho kuwe ukuthi andikwazi uyenza le nto. Ngoku ufikile, hayi benzocela isigubhu, isigubhu ibhizinesi, abale kodwa ngakoFacebook uba ezi zigubhu zithakwa njani, ajonge neprice, izigubhu ziba phaa ko-15,000 akubiza i-10,000. Has never done into esisigubhu, has no energy yokwenza isigubhu, because we must tell abantu nazo ezi zigubhu need a particular energy yokuzihlanganisa. Masingayithethi uba what kind of energy. Wena mntu elandela le ncoko lapha ekhaya uzawuyazi le energy. Ndizama uthetha nge-energy yokuvusa izibhorho. If you don't have la energy yokuphakamisa izinto ebezingaphili zivuke, unida loo mandla. uBhele ngoku sesenza izigubhu because izigubhu is now into ekwidemand. Unumber 7, kukho le nto uba ubuyile kumntu onyangayo uyofuna loo nto ubuyoyifuna, uyozama olo ncedo kuloo nto mawunyangwe kuyo. Nizame le nto. Umntu amayeza oyisakale, I must say one of the problems kukunyanga izilwane. Uzile lo mntu amayeza wakuthatha wakusemfuleni nogeza, waphindwa kuthatha koxhelwa inkukhu emlanjeni, koxhelwa inkukhu esidulwini, kwayogrunjwa umngxunya, kwaxhelwa inkukhu, kwayobasa umlilo. Lo mntu amayeza akakwazi ukuthi no, I think we've reached a ceiling, mandivume into uba le nto andikwazi uyenza. Don't forget the fact that at every stage ufika kuye you need to pay ngathi uyafika. Yabona ke abantu abafundileyo, they would call it a return job kwezinye ikona. Kwezinye ikona including doctors, ugqirha ubuzile uzele iflu, then you paid imali yakho kwenu. Kodwa xa uphinda ubuya la flu ingekancedakali, you still have to pay another consultation. For me it sounds like a rip off. Uzawuthi ke ngoku umntu amayeza because le nto ayide incedakale ingathi ngoku nguwe lo udifficult. Akayiboni le nto uba ingxaki yakho isekhona, udifficult akubhlokhe okanye angayibambi ifowuni yakho okanye enze nje ii-tricks zoba uyeke ukumfowunela. Masingene kunumber 8, kuyo le yezilwane. Nayo is something engade iphele, and I know ukuthi this is a very old problem because yi-problem ehamba noba ungumntu. Unyangwa isilwane apho unyangwa ngulo Bhele endini ogude kunyangeni ezi zinto angakwazi uzinyanga. Ujijisana nesi silwane nenze yonke into phamba yenziwe jibilili. Hayi ukuze sikwazi ukuyinyanga le nto funeka ndilale nawe because eliyeza ngoku kufuneka ndilifake ngokwami. Yayibona ke ngoku lena simbuze ke ngoku uBhele ukuba ibiyindoda le enale ngxaki Bhele, nale ndoda nayo buzawuphinde na Bhele khayicacisa ithini na le ngxaki. Unumber 9, kukho le nto yezi calls ubuhamba kwaBhele wancedwa kuloo nto. This one is common if ngumntu le nto kuthiwa you are a man of means. Yabona xa ufikile apha kwaBhele ufike uhamba ngemoto yakho ebonakalisayo ukuba noko wena utya kamnandi sausage. Yabona laa nto uBhele abona uba okay, I can extract as much money as possible kulo mntu. Uza kufowunela, hayi ndivuka nethongo, umkhulu wakho ufuna siyokwenza into ethile, yiza nebhotile ezintathu nenkukhu ne-500. You come into loo nto because we must tell it.
abantu end up bene-emotional attachment nabantu ababanyangayo. Here's a person who's assisting you kule spiritual journey. So le attachment is not just emotional, is also spiritual with some physical connections, because apha lo mntu you deal with the person in totality. This is magic kwizinto zesintu, you deal with umntu in totality. Now lo mntu une-attachment ke naye, loo nto ayithethayo you'll tend to believe. Uzawuyisa ke loo nto ezo bhotile ezintathu naloo 500 niyokwenza loo nto, a month later kukho elinye iphupha. If you notice, hey, la maphupha ingathi hamba nenyanga yami yokurhola, itena le nto yamaphupha kabhele. Unumber 10, apha ubize ubhele ukuba azosebenza loo nto azoyisebenza. Typical example, mhlawumbi uzoqinisa okanye uzochela loo nto iyiyo, uzosebenza apha ekhaya. Now all of a sudden ubhele sebona into ezininzi apha eyadini. Hayi, laa kiriva ingathi aniyisebenzisi, khani ndiphele kiriva. Hayi, laa nto ayisentle, khani yeyi le yadini inkulu, ndicela uzofuya ihagu yam. Yayibona ke ngoku, this is so uncomfortable kuwe mntu, because kaloku lo mntu ebengazelanga le nto ingaka yokukucela. You don't even know how to say no kulo mntu, because you still have a journey nalo mntu. Ingathi ngokuba uthe no, lo mntu lona uzawuyistopa le nto beza kukunceda kuyo. Unumber 11, which is somehow linked kwezinye zezi problems. Xa ufikayo kwabhele, the first question aza kubuza yona, uyaphangela? Uphangela phi? Ndiphangele, wenza ntoni? Le question somehow is not related to your problem. Ayinanto kwenza nale nto uyizeleyo. Before you know it, hayi man, phakula kho msebenzi, umntana makaphangeli. Iyazibona ezi zinto, zezi zinto abantu abaninzi ezibenza zibe uncomfortable. Unumber 12, yabona ukuba ungumntu onephehlo, umntu othwasisayo, umntu othwasileyo, wonke umntu ozogula apha, including umntu one-stomach ache. Xa ujonge siso, hayi man, wena ufamba uyathwasa wena, and umntu ozakuthwasisa ndim. I've dealt with abantu, abanye are people who come to into ze-appointments. Umntu will discuss, uzele iproblem ethile, siyincokole. If you check le problem yalo mntu sethwasile, akukho nto yayisithi makathwase lo mntu. Omnye xa umbuza uba what were signs ezithi thwasa, hayi ndaya kulo mama okanye kulo tata wathi famba ndithwase, and then wathi ufuna undiqala same time. Njebo lapha uzele linyawo lakho lidumbileyo, kufuneka uqalisa into yothwasa today. But what is the process yokuthwasa nabethuna? Because I think lento ine process. How can ungavela uzothwasiswa kule ndawo right now? Ezinye izinto nje ziyakhwinisa. Unumber 13, kukho what we call a revolving door. Yabona lento ba uzile kwabhele, ubhele athi uza kunika la mayeza ka step 1 500 rand. Usebenzise la mayeza, iproblem yakho ayikapheli. Hayi lento esaqo wathi yiza kalo for step 2. Step 2 is 700 rand. Yiza kalo for step 3. Step 3 ahle kancinci 350. Yiza ku step 5. Ufumanisa ngoku lento no man, lento ezi steps is unending, is a revolving door, and I don't see any progress kuyo yonke lento ezi step. Even though kudala sizenza ezi step naye umayezeni, I don't see any progress. But yena umayezeni uza kuthi chu. Eyona nto esifuna ukuyi-emphasize, we are talking to ourselves. Singabantu banyangayo, is important ukuthi at least sizame lento ingu-ethical. Kangangubana is one thing. If you check kwi-Vusilanga Academy, the original concept, if we are the Vusilanga Academy, when we pasted into a timetable, there was a session up where to deal with this ethical, but we ended up seeing Tata out last session because the original plan because of attend physically COVID, so we ended attending sessions in Zoom. Asabinayo ke ngokulanto besaza attend the whole day, coverage a lot. Lento ethical, we are going to bring it back so that aba banyangayo, aba bayahamba baye bancedakala ngokuhamba phe ekhaya kwesi sikolo salapha ekhaya, sifundisane nangezi zinto ezingo good conduct, because kwezinye indawo kwezinye professions kukho ne code of conduct. If wena awuhambanga la code of conduct, kuthethwa nge-transgression. Xa kuthethwa nge-transgression kuba khona into yenziwayo, kuthethwa nge-omissions and
and omission, commission and omission. So singaba bantu banyanga is very important ukuthi nathi sizame ukuba ethical. Nanso ke into besiyiphethe yanamhlanje ukuhamba komayezeni. I repeat, the bulk of this was the problem that mna personally I encountered, except ezinye 2 or 3 that I discussed with abantu ezinye experience yami ngoncokola nabantu. Siyekile kilale siyodibana ngomso nge-spiritual Sunday camako.